Azul, bɣiɣ kan ad d-uɣaleɣ s ciṭuḥ n wawal ɣef umkan-akini, ɣef la place-akini i d-izgan di Ḥerruza, ilmend reportage i wen-id-xedmeɣ iḍelli n wass lexmis, 14 tuber 2021, anda wen-id-ssekneɣ amkan yellan zik, surfet-iyi, yellan zik yecbeḥ, zeddig. D acu kan, di tneggura-yakini ufiɣ-t imi ɛeddaɣ, imi yuɣaleɣ, acḥal akka ur uliɣ ara ar dinna, Ḥerruza d yiwen umkan i d-izgan sennig temdint n Tizi Uzzu, ufiɣ dinna yemsex umkan-akini, aṭas n lwesx yellan, tikaniḍin, tiqerɛunin, xas plastik, n waman, aṭas n leḥwayeǧ akka d-tettwalim di ttṣawra-kini. D ayen i yi-tɛeǧbeɣ, xaṭer nwulef amkan-ini imi ara nerzu ar dinna, nettaf-it zeddig. D acu i yeǧǧan armi yessaweḍ yemsex akkagi? Niqal ufiɣ-d une explication, nniɣ-as imi d-yewwet ugeffur tineggura-yakini, yewwet-d u yewwi-d sennig ilfusiyin-a, neɣ le fossé-yina i d-izgan sennig n ubrid d asawen, ufiɣ-t ur meqqer ara le fossé-nni, donc imi d-ṣubben waman s waṭas i usawen, wwin-d akkit ayen yellan di lfusi-nni, wwin-ten-id ɣer tama-yakini. Ufiɣ, ad d-twalim akka ciṭuḥ, ad d-twalim acekkar d aberkan yeččur d tiqerɛunin, ǧǧan-t deg umkan-akini, amer lebɣi amkan-akini ad d-tili twizi deg-s, u ad ssezgen, ad ssizedgen amkan-akini akken iwata. D amkan anda yettunṭrini zzman la JSK deg umkan-akini. Donc, d amkan yettwassnen, u la place-akini d lɛali ad ḥarben fell-as bac ad rezzun akka yimdanen, zemren ad alin s tkeṛṛust, ad garin à côté, u diɣenni ad qqimen, ad ten-id-yewwet cwiya ubeḥri lɛali dinna sennig n temdint n Tizi Uzzu. Donc, ad d-nini, ad d-nger tiɣri bac akkenni ad xedmen tiwizi deg umkan-akini, d ayen yelhan maḍi. Tanemmirt-nwen, ar tufat. Ad teẓrem.